AHSEC mate Assam Higher Secondary asat lang Pini paklang ponpo. Lakhakri silang pherem AC constituency angkang anparata lang somepi development block alu rambor tiso arong pen borlum tiso arong adak kachehelat atuwar artwork ke klem kasaoy. COVID-19 vaccine na puthak rat atum aning kachelar. Duar baguri kudam singnar arong irrigation scheme dokok apita awar sai cholong wangwi. Amtuk apam arong arat aphan sarkar pen kirap thangna ta avilang. Kardom Pini Abirta thanbang Pini limerina hansepi non arjikta Birta angton pen. BJP sarkar laki ke boydet arat atum aphan kirap sarkar pulotang te Pini arani pariwartan konad loke theklong. Ilang pher MAC constituency angkang anparata langso mepi development block alo rambor tiso arong pen borlum tiso arong adak kachehelat atowar artwork ke klem kasai oy ajokrat kaningri. Rambor tiso arong pen borlum tiso arong arat atum kaching thur dunji aphan langso mepi development block pen lakkep atangka panong piponlo bonta labangso lakkep atangka panong ponke panong pon nak asonsi mandedlo cyclem klepin pen tangka chupang limlaplo joy pen Birta kelong dun atengke labangso asai along langso mepi development block JE babu teron sitame kacherap dun dopusi chini dun babu teron lake kedamtang apor ahut tanteli thepi ahawar block pen kiron pon PMAYG ahemsok ke patang te along amen ke klang dun abang phulo tangte alang liphan Karbi Anglong Autonomous Council ke japon atum lang ding poma ajat leche thanot rambor tiso arong pen borlum tiso arong adak kacheleng atowar ke pamisenji kalisi kapaheno thurong asonsi mandedlo barikha apor ahutlote hithi borwa ke wangka siksak dokok titiklo lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang lapen local MAC Ramsing timong aphan prapjin pen labangso towar akisung pen nang pejok ponwek nang jipusi hawar arat atum pen chuningri pedopon lang pher pen jirsong teron 365 News India. COVID-19 vaccination aputhak ihudi sikalili kalanglang Pachethang lapen ke pachini pon pen ajok Karbi Anglong angkang pinang an adim vaccination kachipi pon kang ar ason thekpon long bonsitame Pini arani an ke munit atum matha parsik ponsi amena tak kachipa jok lapen anut kaprek aphanta kepejok ponji aphan pura vaccination center along armu aphai ke bat ason si thekpon long lapuson thak si non malom hanjang langso government ME school asahem along tak corona avur pen kachipa jok ponji aphan pura vaccine mate covid ingprim ke endun armu aphai nangke bat ason si thekpon long ahok vaccination ingprim ke endun aledo anutin tak ke endun edji aphansi puthot chuningri pedoponlo hanjang langso pen bisnu lekte 365 News India. Duar baguri MAC constituency ke parlo dehuri kudam singnar arong irrigation scheme dokok apita ali to enponlong ledet ason si Pini mandedlo athe irrigation scheme tadolo kenel tadolo alang teng ta adim aklong amasi dolo boy phitsita along pen along kenel ke waklap la pen switch gate high huit ke waklap kahino pon laba jok ke damtang surihini ratrok aningkan ronga sora tuma phan ke panong pipon irrigation scheme Pini arni anta repairing mate maintenance asai kavedera jok scheme dokok apita donak ason si mandedlo ningkan krep ho ajak nang manlo munit arideng pen kaselampon ason anke ahuda dak pen langpon proisi keme ronga soratum jongpon labangso scheme congress a sarkar ahutsi pipajer ponlo lapen pipajer pondet api Pini arani anta department a sormate saipu atum wangplita avedet ason si mandedlo athe sarkar ke chelar bomsita saipu saipiatum amena asai kacheklemate report kaselampon ke pangkre ajoklo ison pen munthi ponme non la ningkan kep angbong ke dengpon sarkar scheme asai do anmo sarkar nang chelardet api department na sorpanung kuk pulotang te ahok pedawar cyclong nangji arat atum warsailong ponlang maputa munthi pon meme jong sila puson nang mandet pulotang te laki Karbi Anglong Autonomous Council akhi ke panohok ason si mandetlo bangbang adim pen pangbardam lo pulotang te saipu saipiatum sai ka cheklempon ka cheprek thepik binong lasi puthot hawar arat atum local MAC Richard Tokbi mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphan BD pangjok ponsi piningason along langka wepen sai chutiki arat atum kate kokpon nang akisung pen pejok pon popusi dehuri ahawar arat atum ningche thelo lapen chuningri pedopon duar baguri pen amos ingti 365 News India.
lakha inkoira phonilip MAC constituency kaparlo angtang malom inglong asai chutiki atum aphan lapen hidi asai chutiki arat atum chutiki ason kalukson kanahok arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Agriculture Department pen kirap nang piserak nang jipusik ke hang patopon ningkan arjon kechoji aphan ke damtang aningkan pen pirthe adang along COVID-19 protocol lockdown ke dokok ajok kechokijun kasik sak tektik choklem chodam kebor-e bor-e pen chitim ingphat pen hidi kawe ajoini hempen kilometer phoso se inglong areng karlu apok ajoini klem nanglo jesemet koilamati choki hola lapen along kaprek along chotikia son bonghom arbu ke et athe kawe thengthe arong prisam kecho ahom kawe arong thikrai sok aklim so phiju karle kerot kedamtang jakhongpo niphai ingkora troxi ajo jirlo apor ghonta phobak arwe ke thea jok hidi sok ke etang ajo lapen chili ke watang ajo langtang lum lapen inghan ke orthi bajok lapen sok a chili apeng lang ke pon lapajok saichuti kiara datum penang an kalukson dolo bonta pini arani anta kisung arat atum aphan abirta awelang lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Team Karbi Anglong ke ja asong japo CEM tuliram ronghang aphan lapen Agriculture Department EM Amar Singh tiso Bokajan LAC MLA Dr. Numal Mumin lapen Nilip MAC Pobitro rong piatum aphan saichuti kiara datum aphan kerap long vek nang po kalipulotang te non kewang GMAC election ahut badu aphan ta cherap dun thek thedat popusi cherok tok ara datum chuningri padi krimlo Nilipen Moses Teron 365 News India Bangsorong ki sengtang ningkan pharo ke thomplengtet aphita sarkar ahin pen kerap puke ave pinlang Moni datum rong chukimji polotang te towar ta akenang sot lapuson towar kawe pen kisung ka chechak nang laki nijang Karbi Anglong lakha sirkep amreng constituency ke parlo amtuk apam arong henlo bangso arong ke sengtang owe ke thompli mati ningkan pharo ke thom an pleng tanglo bangso arong along don inkoira pho ando seta nonpu anta towar kawe pen ajok barla apor ahulote am I alang roi lang ke thepar pik pen ajok beha bepar ke dam lapen keso ke un e pen chenglok lang roi nang par un edet lapusonta pinang an akisung chetong nanglo pinpur ponmik non ke khibom BJP a sarkar atum ka chipudun ke parivartan a sarkar pusitami amtuk apam arong arat aphan ke thangna ta parivartan puke ave pinlang pusi hadak arong amekar atum pherang ke abitung pen kahumri dam ahut nang pachini dun lapen amtuk apam arong arat atum amreng constituency local MAC rina terang pia phansitami kedam kewang ke joy KG aphan pura towar lapen am I alang roi along check adolong sitami nang pinangjipu amtuk apam arong amekar atum chingrum petsi chingwai damlo bangso ahut local MAC rina terang pi kachechakdun atengke towar sitami nang pi polapen check adolong sitami nang kimpi pon popusi chechakdun lo setami nonpu anta amtuk apam arong arat aphan local MAC rina terang pi kachechak alamke lamdak asonsi nang mandelo pusi hadak arong arat atum ningjerinti lapen hadak arong arat atum non ke khibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang local MAC rina terang pi atum aphan kachuning ripon alamthe prapjin pen PWD atowar lapen am I alang roi athak prapjin pen telong nang pi asonte me parji pusi chuning ri pedopon News Desk Report 365 News India Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglong arni game kardom